Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Happy weekend, let's have fun together. Hi good people, fatin turizmu sai nu'udar rikusoin ne'ebé boot tebes iha nasaun ida nia laran. Tan ne'e turizmu importante tebes hodi ita promove iha Timor-Leste. Iha epizódiu ida-ne'e ita sei hamutuk ho Lauren hodi buka fatin turizmu ne'ebé subar an iha sidade Dili. Lauren sei lori good people sira ba vizita fatin balu ne'ebé mak agora daudaun virál hela iha média sosiál. So good people, fatin ne'e mak Turizmu Malikeu, lokaliza iha Lahane Orientál, ne'ebé ho view furak tebes, husi laletek Lahane nian hodi hateke ba sidade Dili. Oportunidade ne'ebé di'ak tebes ba instagramável hotu, tan ne'e kuriozu spot saida de'it mak eziste iha fatin Turizmu Malikeu, so let's check it out. Happy weekend, let's have fun together, yay! Maluk Happy Weekend sira, agora ha'u mesak hela epizódiu ohin loron ne'e, la hatene ha'u-nia kolega balu ne'ebé, la buat ida husik ha'u mesak lai. Di'ak, agora ha'u iha fatin ne'ebé mak kapás tebes, fatin turizmu ne'ebé mak kapás tebes, foin lalais mak loke, semana rua liubá, fatin ne'e ho naran Malikeu, fatin Malikeu ne'e iha Lahane Orientál. Fatin ne'e kapás tebes i ami mós foin mai dala ida sih. Hakarak ha'u fó hotu ba be maluk Happy Weekend sira atu haree fatin turizmu ne'ebé mak kapás iha Lahane Orientál. So, hakarak hatene fatin ne'e, tuir nafatin ha'u. Let's go! Welcome to Malikeu fatin turizmu. Boa noite, mana. Oh ya, maluk Happy Weekend sira, antes ita atu bá vizita fatin turizmu ne'e, ita rejistu uluk lai. So, rejistu hira karik, mana? Rejistu 15. Oh, 15, oke. Hai, boa noite. Boa noite, maun. Maun, di'ak ka lae? Di'ak, mana? Stabil, stabil, maun. Haree fatin kapás tebes, Malikeu, naran Malikeu. Tanba saida mak bolu Malikeu karik? Malikeu ne'e rai ida-ne'e nia naran. Bainhira ita buka duni naran barbarak, mas ikus mai ita hili di'ak liu tau duni be rai ida-ne'e nia naran. Jadi ita tau Malikeu. Oke, siap. Maun bele lori ha'u bá haree fatin ne'e? Oke, bele. Oke. Bele enjoy. Let's go. Oke. Wow. Ida-ne'e ho idéntiku uma tradisionál ka lae? Ya, uma tradisionál. Uma tradisionál. Timor ne'e, Timor. Reprezenta tradisionál Timor ne'e. Oh, oke. Maun bele esplika tan mese inisiativa husi ne'ebé bele halo spot oioin de'it, la'ós uma tradisionál de'it, maibé fatin ne'ebé mak kapás-kapás de'it ne'e spot didi'ak de'it. Inisiativa husi sé karik? Sin, ne'e inisiativa husi ami joven sira. Primeiru, ami tau spot foto ne'e, ami hakarak halo campuran. Ami lakohi halo hanesan tradisionál de'it, atau modernu de'it, maibé ita tau campur. Jadi ida tradisionál mak reprezenta uma adat, depois iha uma adat nia leten ne'e, ita tau bandeira. Bandeira RDTL ne'ebé, jadi hatudu katak uma adat ne'e reprezenta uma adat Timor laran hotu. La'ós reprezenta husi Lospalos nian de'it ka, husi distritu seluk, maibé ida-ne'e Timor laran hotu. Oke, ne'e mak hanesan maun esplika maluk Happy Weekend sira. Ohin maun dehan katak uma adat ne'e ho idéntika ita-nia Timor ne'e rasik, ita halo uma idéntika uma tradisionál Timor nian, mós ita uza tan ita-nia bandeira Timor ne'e para iha fatin ida-ne'e mós ita hatene katak la'ós ema timoroan de'it mak mai vizita. I maun, durante maun loke ne'e, la'ós timoroan de'it ka lae ka, ema balun husi rai-li'ur hanesan estranjeiru ruma mai vizita fatin ne'e ona ka lae? Sin, durante ita loke semana rua ne'e, iha turista lokál, depois iha mós turista internasionál, iha ema estranjeiru kuaze barak mak mai vizita ona iha ita-nia fatin ida-ne'e. Oke. Maluk Happy Weekend, ita hatene katak ita loke fatin turizmu ida, la'ós de'it timoroan de'it mak mai vizita, maibé husi estranjeiru sira mós mai vizita ita-nia fatin. Husi ida-ne'e mak ita foin promove ita-nia turizmu ba iha mundu internasionál. I ha'u hakarak bá hasai foto lai, maun. Haree kapás, ha'u bá hasai foto lai. Oke, let's go. Tuur ba leten Diego tu ka? Ta'uk monu, maun. Oke, oke, ne'e meeting, guys. Oke. Oke, ami sai foto hotu tiha ona. Tun tiha lai. Ne'e safety, guys. So, yeah, maun. Gaya. Agora só maun mak sai fali ha'u-nia foto, obrigada barak, ui kapás. Foto kapás, ya. Ai, gaya, oinsá, maun. Obrigada barak. Ha'u hakarak haree fali fatin seluk, maun bele lori ha'u bá haree fatin fali? Oke, ita bele bá haree tan iha be Malikeu nian, depois ita haree tan fatin seluk. Ih, haree bá, tun iha ne'ebá oinsá, lego. Ai, fatin gaya loos, maun. Ida-ne'e, wow, spot foto turizmu Malikeu nia naran. Jadi ida-ne'e mós spot foto ida, para nia background ne'e ba iha sidade Dili. Ne'ebé kalan ne'e, ema bele haree hotu be sidade Dili nia furak ne'e, halo sá ema bele haree hotu. Wow. Ne'e, depois ba sunset mós gaya loos ka lae, sunset mós kona tanba loro-matan tun kedas ba iha tasi laran ne'ebé loraik ita bele menikmati loro-matan tun. Ai, furak demais, maun. Ne'e ita mai iha ne'e langsung maluk Happy Weekend sira, ita hamriik iha ne'e ita langsung hateke loos ba sidade Dili, kapás loos, furak demais. I mós maluk Happy Weekend sira hakarak mai, mai ho couple de'it. Bele, bele. Couple kapás loos, ne'e romantis ka lae, romantic couple. I, ya, maun. Kayaknya bahasa kota Dili datang kan. Oke, maluk Happy Weekend. Deskulpa, ha'u komando itu alai, maun. Obrigada. Maun mak sai ne'e ha'u fiar, maun. Maun mak sai ha'u fiar. So, maluk Happy Weekend sira, akompaña nafatin ha'u ho maun atu bá haree fali spot sira seluk iha ne'e. Couple nian iha, couple iha tan. Oh, wow. Let's go. Oke. Oke. Oh, wow. Ne'e couple nian mak ne'e. Sé mak hakarak mai romantis ne'e bele. Bele engage ne'e ka lae? Bele, bele. Engagement. Oke. Oke. Terus ba couple nian. Oke, kayaknya ita tuur lai, maun. Bele, bele. Ala-ala, anu ró maun ala-ala lai. Ai, gaya demais. Ida-ne'e mak ohin ami dehan ne'e. Ami dehan ne'e mak ohin hanesan ha'u maun dehan, entaun ne'e fatin couple nian kapás loos. I la'ós ba couple, maibé ba família, ne'e ka lae? Ba família bele mai mós iha fatin ida-ne'e. I mós ha'u haree maun iha fatin sorin ne'ebá iha live music. Ya, live music. Wow. Ne'ebá ema ne'ebé hakarak kanta halimar, ka ita saida, nia bele kanta halimar iha ne'ebá. Oh, jadi ne'e free? Ne'e free. Sé mak hakarak bá kanta à vontade. Se la kanta, entaun ita toka múzika de'it para ema sira ne'e bele menikmati. Menikmati. Tuur sambil menikmati. Oh, wow. Haree nia fatin de'it kapás tiha ona hanesan ne'e, enjoy loos ho nia anin ne'ebé mak fresku, kalan gaya tan, depois ita kuandu ema hakarak mai iha tuku 5 hanesan ne'e, tuku 6 para atu haree sunset, ne'e mós bele hotu. Ne'e biasa loke iha tuku hira to'o, taka to'o tuku hira, loke tuku hira, taka tuku hira? Ita loke komesa dadeer, tuku 8, taka iha tuku 10 hanesan ne'e. Oh, tuku 10 dadeer, kalan. Husi dadeer kedas? Husi dadeer kedas ita loke. Jadi dadeer ema balu hakarak mai karik sira bele mai. Meiudia ema ne'ebé hakarak hemu kafé, hakarak enjoy, iha Dili laran kan dala ruma ita sente hanesan barullu uitoan, ita hakarak mate ita bele mai. Oi, maun dehan atu hemu kafé ne'e. Oh, entaun iha fatin ne'e la'ós fatin dehan mai nia spot-spot ne'ebé. Iha ne'e ita bele hemu hotu. Ya, ne'ebé la'ós be dehan fatin be turizmu mai hasai foto de'it, maibé ami mós oferese hahán ho bebida sira-ne'e. Jadi ema bele han, bele hemu, konforme sira-nia hakarak. Iha ne'e kapás tanba saida, ita mai iha ne'e la'ós de'it mai vizita fatin turizmu, maibé iha ne'e mós sira oferese mós hahán ba ita. So, lalika ta'uk kira. Ne'ebé husi uma lalika lori hahán mai ida, iha ne'e iha hotu tiha ona. Oferese hotu tiha ona. Sira iha aturan ida. Iya. Dehan kuandu wainhira tama ona área ne'e ne'e, hahán ho be makanan ho minuman sira-ne'e la lori tama. La lori tama. La lori tama. Jadi atu lori entaun tau hela ne'ebá, hakarak han ka hemu, ami oferese hotu. Oferese hotu. Bele mai han. Bele enjoy foto-foto, bele bá han. Ne'ebé haree, à vontade. Ne'ebé mós, ne'ebé mak klien di'ak-di'ak karik mai langsung à vontade kanta de'it. Ne'e para aumenta artis iha Timor, bele barak. Makanya, ne'ebé sira ne'ebé mak iha talentu bele mai promove iha ne'e hotu. Promove iha ne'e. Oke, kayaknya ha'u sente hanesan tuur iha ne'e ha'u hakarak bá haree fali fatin live music ninian. Oke. Haree maun hatene kanta ka lae? Ha'u hatene kanta. Uitoan, la barak liu, uitoan. Bele toka mai ami ba maluk Happy Weekend sira ka lae? Bele, bele. Kolega toka, ami ha'u bele kanta, bele. Oke, siap. Oke. So, maluk Happy Weekend, let's go. Ita bá haree maun kanta lai. Let's go. Oke, obrigada. So, yeah, maluk Happy Weekend sira, ida-ne'e mak fatin live music ninian. So, maun, enjoy. Yeah. Oke, ha'u bá tuur, sorry, maun hananu hela ba ami. Oke, siap. I can tell by your eyes that you probably been crying. forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, they are mirrors. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Ye, maun. Oi, terbaik. Lian furak demais, maun. Halo maluk kepeikan sira, hanesan sente semeleleh kedet. Oke. Oke, hakarak ita tuur tiha lai, ita enjoy lai fatin ne'e lai, maun. So, ya, maluk kepeikan sira, ohin ita rona ona maun nia lian ne'ebé mak furak tebes. Obrigada barak tanba oferese ona mai ba maluk kepeikan sira, agradese tebes tanba maun bele simu ona ami-nia request, maun. Obrigada barak, maun sempre bisa fatin ba na'in ne'e hatene kanta tan. Ya, tenke hatene kanta tan para ema rua husu karik ita bele kanta hela. Oke. I ha'u mós sente kontente, orgullu tebes tanba sira fatin ne'e foin loke, maibé maun mós inisiativa di'ak, loke mós live music, hanesan ne'e mós spot-spot ne'ebé mak kapás duni. I ya, ami maluk kepeikan sira hakarak hatene loos katak fatin ne'e harii iha sá dia, sá data. Ida-ne'e ami asina kontratu iha dia 27 de julho de 2021, tinan ida-ne'e. Depois ami komesa servisu iha pertengahan Agustus. Jadi ami servisu hahú to'o remata ne'e fulan ida ho balu hanesan ne'e. Tanba saida mak maun sira hakarak hilik fatin ida-ne'e mak sai hanesan fatin turizmu ba iha naran Melekeok ne'e rasik? Primeiru ami hili fatin ida-ne'e tanba ami, primeiru ami buka duni. Ami buka duni dehan ami ita buka took iha foho leten sira-ne'e, fatin ne'ebé mak di'ak hodi hateke ba sidade. Ami buka iha Dare ne'ebá, buka iha Kamea. Depois ami buka sa'e fali mai leten ida-ne'e, ikus mai ami hetan fatin ida-ne'e. Pada saat ami mosu mai ne'e, ami haree ba ita Dili laran ne'e, ita hateke tomak tiha. Entaun ami dehan, ita tenke halo iha ne'e. Depois kona-ba naran ne'e, ami tuur hamutuk ami buka duni dehan naran saida mak di'ak. Maibé ikus mai ami dehan di'ak liu tau de'it rai ida-ne'e nia naran duni, Melekeok. Jadi turizmu Melekeok ne'e, Melekeok ne'e rai ida-ne'e nia naran. Oh, jadi turizmu Melekeok ne'e rai ida-ne'e nia naran duni. Oke. I mais ou menus ba fatin konstrusaun ida-ne'e, mais ou menus lori tempu naruk ka badak nia laran halo konstrusaun ida-ne'e rasik? Sin, ida-ne'e ami lori tempu fulan ida ho balu. Ami komesa hahú ke fondasi, ke rai sira-ne'e, to'o halo spot foto, buat sira-ne'e kompletu, sasán sira-ne'e, fulan ida ho balu. Hetan difikuldades ruma ka lae durante halo spot-spot balun ne'e, ida ne'ebé maka maun sente difikulta loos ba maun atu harii spot-spot ne'e? Ya, spot sira-ne'e, entre spot sira-ne'e, ida problema, difikuldade, problema uitoan mak ida uma adat ne'e. Oke. Ne'e mak ita uma adat ne'e mak ita halo ai-riin rua, depois ita presiza hi'it sa'e, besi, buat sira-ne'e kan difikuldade uitoan. Maibé sira seluk ne'e ami halo, konsege ita bele lalais. Nah, depois spot foto sira-ne'e mós, ohin hanesan ami dehan katak campuran. La'ós tradisionál de'it, maibé iha modernu, iha mós múzika. Tanba ita haree mós iha Timor ne'e ema barak mak gosta múzika lai. Ne'ebé ami mós halo mós spot foto be gitar. Depois selain gitar, iha mós pasangan nian, iha letra Melekeok. Depois iha uma adat, jadi campuran hotu kedas. Depois entre spot foto sira-ne'e mós, iha ami kolega sira-ne'e ida-idak mai tau ideia. Oke, jadi la'ós dehan ida mesak nia ideia, mas ida-ne'e dehan ita halo ne'e, ne'ebá, ita hamutuk hodi halo. Wow, ne'e mesak joven kreativu de'it, maun. Joven de'it, depois mesak kreativu. Ne'e mesak joven kreativu de'it. Iya. Iha tan planu ruma atu harii tan spot balun ne'e? Ida-ne'e etapa primeiru ne'ebé ita halo. Maibé ba oin ne'e ami iha etapa segundu, terseiru, mai ita hakarak halo spot foto ne'e barak liután. Jadi spot foto sira-ne'e balu mós ita sei troka. Ita planu kada fulan ne'e ita troka. Tanba ema mai hasai foto ne'e kan, hasai foto ema baruk ona. Entaun ita tenke halo foun. Ida mak ai-leten ne'e, ita hanoin atu halo iha ai-leten sira-ne'e, kraik sira-ne'e, ita sei halo tan spot foto balu. Kreativu duni. Joven ne'ebé kreativu duni, mós iha planu ba oin halo tan spot balun iha ne'e, tanba ita haree fatin restaurante ne'e ita fatin restaurante nian mós. Oke. I antes loke fatin ida-ne'e iha kolaborasaun iha ho Ministériu Turizmu ruma? Antes loke ida-ne'e, ami inisiativa rasik, ami grupu joven sira ami maka halo rasik. Maibé horibainhira kuandu remata, ne'e mak ami informa ba iha parte Ministériu Turizmu. I ba mós ita-nia avó doutór Ramos Horta, sira mak mai inaugura fatin ida-ne'e. Entaun ida-ne'e hetan partisipa husi señór Ramos Horta. Ya. Oh, oke, di'ak. Doutór Ramos Horta. Mai ne'e dala rua. Primeiru mai inaugura tiha, depois loron segundu mai tan, ya, avó Ramos sa'e mai hasai tan foti. Jadi avó Ramos mós promete hela dehan sei lori avó Nana, sira seluk mai ne'e, ami kontente, ami hein ne'e. Jadi tenke orgullu fatin ne'e, mesak ema ne'ebé ke ema boot ne'e bele mai vizita fatin ida-ne'e, la'ós ita orgullu. Ami orgullu tanba avó Horta ne'e lideransa boot ida bele mai iha ne'e, mai dala rua vizita ami fatin. Ida-ne'e orgullu, obrigadu tebes ba avó. Depois avó mós ajuda halo promosaun ba ami-nia fatin iha avó nia Facebook page. Ne'ebé ami agradese tebes. Ema barak hatene fatin ne'e husi avó nia be posting. Oh, parabéns, maun, parabéns ba maun sira. I ha'u haree mós ohin maun dehan katak joven sira mak, imi mesak joven de'it mak halo fatin sira-ne'e, fatin turizmu ne'ebé maka spot-spot ne'ebé mak kapás tebes, mesak joven kreativu de'it. Maluk Happy Weekend sira, iha fatin turizmu Malikheo ida-ne'e loke iha segunda to'o domingu, loron-loron husi tuku 8 dadeer to'o tuku 10 kalan. So, ba maluk Happy Weekend sira mak hakarak mai vizita iha ne'e bele mai dadeer mós di'ak, meiudia mós di'ak, kalan mós di'ak. Loraik mós di'ak, bele hakarak mai para atu hetan sunset, bele mai hotu meiudia. Loraik hanesan ne'e, kalan hakarak mai haree fatin ne'e, hetan anin fresku iha ne'e, ka hakarak haree Dili nia furak, bele mai kalan mós la buat ida. So, obrigada barak maun, ohin lian kapás tebes. Espera ke ne'e mak kona hanesan ne'e, ema bele mai iha ne'e mós la kecewa ida maun. Tanba mai maun na'in tan iha ne'e hatene kanta tan sei lakohi maun. Toka hatene tan, kanta hatene tan sei lakohi maun. Obrigada barak ba maun nia tempu. Iya, obrigada tanba mai fatin ne'e, fatin halo ami puas duni, ami kontente bele mai vizita maun nia fatin. Espera ba oin susesu nafatin ba maun nia karreira ida-ne'e. Oke, obrigada barak maun. So, ha'u haree se vizitantes barak liu, ha'u hakarak bá haree lai, la'o-la'o tun lai bá haree lai fatin iha Malikheo ninian. So, let's go, maluk Happy Weekend sira. Obrigada barak maun. Let's go. Oke, ha'u haree se vizitante balun tuur iha ne'ebá, ha'u hakarak bá husu lai. Let's go. Hai, boa noite, mana sira. Bono. Di'ak ka lae? Di'ak. Hai. Ha'u bele entrevista mana ka lae? Oke, maluk Happy Weekend sira, ida-ne'e vizitantes ba iha fatin Malikheo ninian, fatin turizmu Malikheo. So, mana, boa noite, di'ak ka lae? Boa noite, di'ak. Mana naran saida? Ha'u naran Pascuela. Mana Pascuela, sin, mana Pascuela. Mana Pascuela mai ho família ka, mai mesak ka? Kebetulan ohin ami olahraga, entaun ha'u ho família, kolega sira, ohin ami hakat liu mai iha ne'e. Oke. Ba maluk Happy Weekend sira, se ne'ebé mak hakarak olahraga, bele mai fatin ida-ne'e mós kapás duni, ba fatin atu iha santai-santai ne'e, fatin fresku duni, atu nune'e se mana sira sente olahraga kole, bele liu mai iha fatin ida-ne'e, hodi, ya, hetan anin fresku uitoan husi fatin Malikheo ne'e rasik. So, mana mai iha ne'e iha sá oras? Ohin ha'u mai iha 5 horas, 5:30. 5:30. Oinsá mana nia sentimentu wainhira mai iha fatin ida-ne'e? Ha'u sente katak mai fatin ida-ne'e, fatin ne'ebé mak furak, hakmatek tebes tanba wainhira kuandu ita halo atividade servisu, no fim de atividade servisu, ita tenke ser halo ezersísiu. Entaun ezersísiu hotu, depois ita sente katak ita tenke ser presiza dada iis. Entaun ha'u sente mai iha ne'e fatin ne'ebé maka ha'u sente seguru tebes. Oh, wow, mana dehan, mana mai fatin ne'e Malikheo ida-ne'e, mana sente seguru tebes ka lae. So, ba maluk Happy Weekend sira, labele iha uma de'it maibé hakarak atu pasa ita-boot sira-nia weekend ka loroloron ne'ebé mak mana maluk Happy Weekend sira sente iha uma de'it mesak la halo buat ida, bele mai iha fatin Malikheo ida-ne'e. So, obrigada barak ba mana. Ha'u haree se vizitante barak liu, hakarak bá husu fali vizitante sira seluk lai. Obrigada barak mana. Maluk Happy Weekend sira, let's go. Obrigada. Yap, maluk Happy Weekend sira, agora ha'u iha sira-nia fatin kafé. So, hai, boa noite, mana. Oke. Mana di'ak ka lae? Oke, ne'e menu saida de'it karik? Oke, ha'u hakarak haree lai imi-nia vizitante sira lai, oke? Oke. Boa noite. Boa noite, di'ak. Boa noite, mana? Mana? Di'ak ka lae? Stabil? Stabil sempre. Sente kontente ka lae mai fatin ida-ne'e? Para mate, kontente loos. Ami ohin sai husi uma, la'o to'o mai ne'e, i depois atravesa situasaun balu ne'ebé mak sente ta'uk uitoan, tanba komu kareta ki'ikoan, ami to'o iha dalan klaran sente mana, sin, lubuk ida, mana driver sente nakdedar uitoan, entaun ami para tiha. To'o dalan klaran ami na'in-lima mai, entaun ami na'in-tolu tun tiha, depois to'o tiha iha rai tetuk mak ami sa'e fali. I depois mai to'o iha ne'e, sente kontente, enjoy ho ambiente iha ne'e, hakmatek. I depois ne'e panorama mós sente kapás. Parabéns ba inisiadór sira ne'ebé mak sira halo, i obra sira ne'ebé mak halo, kapás duni. Maun, maun dehan, maski dalan mai iha ne'ebá lubuk ida, mai iha fatin ne'e la kecewa ka lae, maun? Mai ne'e kapás. Selu tiha kedan. Selu kedan, sin. Selu tiha kedan, sin. Para mai, sin, sin. Oke. Maun sira to'o iha ne'e tuku hira? Foin minutu 10 liubá, ami to'o iha ne'e. Oh, minutu 10 liubá. Sin. I maun sira-nia first impression haree fatin ne'e hanesan, liuliu ba mana, ohin mana, maun hatán tiha agora mana. Mana nia first impression haree fatin ne'e hanesan? Ya, ha'u sente hanesan kontente, alegria, wainhira ha'u mai iha ne'e. Pela primeira vez, mezmu ke foin mai iha ne'e. Maibé ha'u haree hanesan fatin ne'e hanesan sente hanesan iha rai-liur sira, estranjeiru sira. Tanba ha'u haree fatin ne'e úniku tebes iha foho leten. Maibé ita haree ninia pemandangan ne'e di'ak no kapás, atu nune'e bele atrai fali ita-nia turizmu sira husi estranjeiru sira. Mós sira bele mai vizita iha ne'e. Mezmu ke ita la'o dook maibé ho subidas ne'ebé mak iha, depois iha dalan ne'ebé mak ita trauma no ta'uk, maibé ho ita-nia esforsu ne'ebé mak ita hakarak duni atu mai haree iha ita-nia fatin turizmu ida-ne'e. Entaun ita haree kapás, i mai mós hanesan ita to'o tiha fatin ida-ne'e, ita sente hanesan ita-nia trauma no ta'uk sira-ne'e lakon hotu kedas. Lakon hotu kedas. Haree fatin mai langsung nia panorama ne'e hanesan. Nia panorama ne'e kapás tebes i úniku tebes, la hanesan ho fatin turizmu ne'ebé ami bá vizita, maibé ida-ne'e hanesan iha liu foho leten ne'ebé mak ita sente hanesan kapás tebes, mezmu ke iha ai-laran maibé halo hanesan ita rona anin fuik sira-nia lian, depois rona manu fuik sira ne'ebé mak iha ne'e ita sente kapás. Oke. Di'ak, maun mana mai ho família ka mai? Sin, ami mai ho família sira. Mai rombongan, maluk ke mai rombongan, família tomak mai hotu kedas. So, obrigada barak ba maun nia tempu, mana nia tempu, i enjoy nafatin maun sira. Oke, obrigada barak. Bye. Ami husi grupu turizmu Malikeo. Ami hakarak hato'o ami-nia mensajen ba maluk Happy Weekend sira, no mós ba kolega joven sira hotu, katak ohin loron, tempu ne'ebé ita joven tenke hamriik. Labele ita haree ita-nia an katak ita joven, ita idade ki'ik, ita labele halo buat ida. Maibé ita mós tenke hamriik hodi kontribui ba ita-nia rai doben Timor ida-ne'e. Ita tenke iha mehi, mehi ne'ebé boot, labele mehi ki'ikoan. Tenke iha mehi boot, depois ita iha mós asaun para atu halo hodi atinje ita-nia mehi ida-ne'e. Sai joven ne'ebé kreativu, inovativu, no joven ne'ebé bele halo mudansa ba iha rai ida-ne'e. Primeiru, halo mudansa ba ita-nia família, halo mudansa ba ita-nia kolega, komunidade sira, no halo mudansa ba ita-nia nasaun. I ikus mai dala ruma ita mós bele halo mudansa ba iha mundu ida-ne'e. Ne'ebé lalika ta'uk atu mehi, maibé tau ita-nia mehi ne'e tenke boot. Yep, maluk Happy Weekend sira, ohin ha'u bá haree tiha ona fatin sira, fatin spot-spot ne'ebé mak mesak kapás de'it iha fatin turizmu Malikeo ninian. So, ba maluk Happy Weekend sira, no mós ba joven sira ne'ebé, la'ós joven de'it, ba maluk timoroan sira ne'ebé mak hakarak vizita fatin turizmu, bele mós mai iha fatin turizmu Malikeo. Iha ne'e fatin turizmu nia spot-spot mesak kapás-kapás de'it. So, ne'ebé mak hakarak mai ho nia couple, ka ho família bele mai iha fatin ne'e, tanba ha'u rekomenda ba ita-boot sira, ba maluk Happy Weekend sira, atu mai iha fatin ne'e, tanba fatin ne'e kapás tebes. Ita-boot sira bele mai iha dadeer, bele mai iha meiudia, loraik kalan mós bele. Tanba iha ne'e loke husi tuku 8 dadeer to'o tuku 10 kalan. So, kuandu servisu kole demais, bele mai mós pasa ita-boot sira-nia férias ka pasa ita-boot sira-nia kole sira-ne'e bele mai iha fatin ida-ne'e atu sente fresku ka sente kontente iha fatin ida-ne'e. I ba maluk Happy Weekend sira, até próxima semana. I no mós ba maun Eno, ohin loron ha'u mesak de'it. Haree hanesan maun Eno, haree ida-ne'e maun Eno ohin loron la mai ne'e, sente hanesan maun Eno cemburu uitoan karik. So, yeah, ba maluk Happy Weekend sira, thank you so much. Akompaña ona ha'u iha epizódiu ohin loron ninian. Ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. So, bye bye. Ciao, ciao. Good people, tempu ba joven sira atu dezenvolve fatin turizmu iha rai doben Timor-Leste. Hadomi no kuidadu natureza ne'ebé mak sai rikusoin iha Timor-Leste, tanba nia sei fó ksolok no beleza ba ita no ba jerasaun tuirmai. Adeus.